ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхоьрийла шу, шуна дӀахаийла сийлахь волчу АллахӀ Дала хьан йоккхачу Ӏалашонна шаьш кхоьллина хилар. И хӀун Ӏалашо яра аьлча, бусалба вежарий, иза дара хьуна шена цхьаъ хила волуш волу шена Ӏибадат дар а, шеца декъашхо ца вар а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون». Ша адам, жинна а кхоьллина ма дац хьуна, цара шена Ӏибадат дархьама а бен. Шена ца оьшу шуна цаьргара цхьа а рицкъ а, хӀумма а, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Рицкъ луш верг ша ву, массо а хӀуманна рицкъ луш верг ша ву, ша кхачаме верг ву ша. Кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «يا أيها الناس», хӀай нах, хӀай шен халкъ, «اعبدوا ربكم», шена Ӏибадат делаш, «الذي خلقكم», шу кхоьллина хила волуш волу шена Ӏибадат делаш шу, шул хьалха дӀабаханарш ша кхоьллинарш, ша ву шуна шу кхоьллинарг боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена цхьанна Ӏибадат делаш. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Ша амар ма ца дина цаьрга, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, цӀеначу нийятца царна шена цхьанна Ӏибадат дар бен. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхоьллинарг Ӏалашо иза цхьаъ ю. Иза дера ю а вай цуьнан Ӏибадат дар а, вай цуьнан дика лайш хила гӀерташ а вай къахьегар. И Ӏибадат бохуш хила долуш долчу хӀуманна цуьнан чулацам боккха бу. Амма цуьнан коьрта маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат леладар ду хьуна. Олуш дерг хуьлийла иза, лелош долу белхаш хуьлийла иза. Гуччахь дерг хуьлийла иза, къайлаха дерг хуьлийла иза. Иштта цо чулоцур ду хьуна иза Ӏибадат аьлча, ахь дагца долу цхьадолу белхаш чулоцур ду хьуна цо, хьан дегӀаца ахь деш хила долу Ӏибадат чулоцур ду цо, хьан дуьненан даьхница ахь деш долу Ӏибадат чулоцур ду цо. «حتى العادات», и Ӏибадат бохуш дерг кхочуш хьуна Ӏадаташкахь, дегӀан Ӏадаташкахь кхочуш хьуна иза, нагахь санна оцунах ахь ният хӀоттахь. Хьан дегӀан Ӏадаташ, ахь дегӀан Ӏибадат доцуш, ахь деш долу цхьадолу белхашка кхочур ду Ӏибадат. Цуьнах Ӏибадат дан деларца хьайн са йоккхур ю ахь, нагахь санна ахь ният динчул тӀаьхьа. Масалан, дӀавижа валла хьо. ДӀавижа хьан дегӀе са даӀа ма валла хьо. ДегӀе са ца даьӀча, хьан дегӀ дӀалелар ма дац. Амма хьо дӀавижа шан Дала мукъ лахь, хьалхе дӀа ма вуьсу со, сайн дегӀехь ницкъ хилийтархьама, боданашка хьала а гӀеттина, сайн ламаз дан, сайн тахӀажжуд ламаз дан ният ду-кх сан, цундела сайн дегӀе са даӀа, дӀавижу-кх со. Я Ӏуьйра ламазан хьалхе дӀавуьсу со, сайн Делан дуьхьа, хӀинца а даьӀна, тӀаккха хьалха Ӏуьйра ламаз дийр ду ас аьлла, и ният дина хьо дӀавижичи, ахь деш хила дерг, ахь наб еш йоккхуш хила йолуш, ерриг зама Ӏибадат долуш. Аллаху акбар! Ма комаьрша ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Хьо вижина Ӏаш ву хьо, ахь деш йолу наб а Ӏибадат долуш ву ахь, хӀунда ахь ният дар бахьана долуш. Я охьахиъна хьо. Хьан дегӀан Ӏадат ду иза, хьан дегӀо яа езаш ю, я мала езаш ю, я тӀехь юучу хенахь, молучу хенахь Дала мукъ лахь. АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьега. Ӏибадат дарехь къахьега, сайн дегӀехь ницкъ хилийтархьама юур ю-кх аса. Сайн дегӀехь ницкъ хилийтархьама, Ӏибадат дан, оцу ниятца мер ю-кх аса аьлла, ният ахь дичи, тӀаккха и Ӏадат далахь а, Ӏибадатан дӀахьуьйсу хьайна иза, ялх хила хьуна цунах. Хьатта аьлла-кх, хьайн чохь, хьайн хӀусамненаца йолуш йолу юкъаметтиг лелаярехь а, хьуна ялх хуьлуш ю хьуна нагахь санна хьарам долуш долчу хьайн дегӀ лардан аьлла, оцу ниятца юкъаметтиг ахь хӀоьттинехь. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وفي بضع أحدكم صدقة». Шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелайчи, иза сагӀа лаьрра ду хьуна, иза Ӏибадат лаьрра ду хьуна. Асхьабаша элира тӀаккха сетта: «Вай, хӀай Делан Элча, шен хӀусамненаца Ӏийча, шен дегӀан лам кхочушбичи, иза сагӀа луш ду, оцуьнгахь вайна ял хуьлуш ю?» аьлла хаьттичи, Делан Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аша шайн дегӀан лаам хьарам долуш долчуьнга диллича, аша зина дичи, шуна хьарам хуьлий, къа хуьлий шуна?» «Хуьлу», элира. «Эс кеппара, аша шайн дегӀан лаам хьанал долуш долчуьнга дилличи, оцуьнгахь шуна ял ю шуна», аьлла. Цундела хьайн дегӀ лардархьама, хьарам долуш долуш, хьайн пӀаьрса лардархьама, эццахь ният дахь, эццуьнгахь тӀехь сийлахь волчу АллахӀ Дала ял луш ю хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь: «Ахьа хьайн доьзална са ахь царна напха даккхар, Иза а сагӀа лаьрра. ХӀунда лаьрра иза, маца лоруш ду иза? Нагахь санна Дала мукъалахь, хӀара сайн доьзал хьанал долуш долу даьхнигахь кхиор ма бу ас, хӀара доьзал бу ийман чохь кхиор ма бу ас аьлла, оцу сайн доьзал Делан дуьхьа бузо ара волу-кх сан нийятца хьо рицкъ даккха вахана хьо, цига цӀа валлалц ял ю хьуна язлуш. Цига рицкъ даьккхина, цӀа а веана, хьайн хӀусамнана, хьайн доьзалан рицкъ ахь даийчи, сагӀа ду хьуна иза, оцунах ял ю хьуна, ю хьан нийят дича. Цундела массо а мангахь нийят хила дезаш ду. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن نفقتك على عيالك صدقة». Хьайн доьзал бузо бу аса, сайн Делан дуьхьа рицкъ лаха, хьанал рицкъ лаха ара волу сан, ара а ваьлла, и рицкъ доккхуш хьо хьавар, и хьайн доьзал ахь бузбар сагӀа ду хьуна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь стагана, кхечу стагана сагӀа делла санна ял ю хьуна цигахь. Делан дуьхьа, хьан бан ахь буур бу кхара сом аьлла, ахь синтар дӀадийкъа ахь. Оцуьнгахь ял ю хьуна, оцу синтар и къола дахь, и лачкъа яхь, цу тӀера олхазарш яахь, цу тӀера бежано яахь, хьан яахь, хьан хӀуъа хилахь а, оцунах ял хуьлуш ю хьуна, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана а бусалба стаг синтар туьйр ма дац хьуна, цуьнан тӀера йиъна хила йолуш йолчунна цуьнан сагӀа хуьлуш бен. Цу тӀера къола дина лачкъа йинехь цуьнан сагӀа хир ма ду хьуна иза, цу тӀера хьайбанаш йиънехь цуьнан сагӀа хир ма ду хьуна иза, олхазарш йиънехь сагӀа хир ма ду хьуна. Маца хир ду? Ахь Делан дуьхьа. Иштта бусалбачу нахана а, маца ваьлча а, аккха сагӀа йина аьлла, нийят хьан кхолладелла. И нийят хьан хиллачу хьан. Ай, бусалба вежарий, Ӏибадат шина декъе ду. Хьалхара Ӏибадат ваджиб долу Ӏибадат ду. Иза АллахӀ Дала хадам бина тӀедиллина ду вайна, иза кхочуш ца дахь, Дала вай жоп лур долуш, и кхочуш дича Дала вайна вуно йоккха ял лур йолуш. ШолгӀа Ӏибадат мустахьаб ду, суннат Ӏибадат ду. И дичи вай мелла вай эхартана вай са йоккхур йолуш, вай ялсаманехь мелла даржашкахь кхиа ойбур долуш, Ӏибадаташ ду. Иштта делахь, иштта хьан ца нисделлера аьлла, Дала кхуьнгара жоп ма лур дац. Ваджиб долуш долу Ӏибадаташ царах цхьадерш ду хьуна, хӀора дийнахь кхоьзза юха догӀуш дерш ду хьуна, юха-юха дан дезаш, масалан, пхиъ фарз ламаз. Царах ду хьуна, эскарна цхьана дийнахь, цхьана дийнахь хуьлуш Ӏибадат ду хьуна, масалан, тахана вай деш хила долуш долу жумӀат ламаз. Уьш цу юкъа догӀуш ду хьуна, шарахь цкъа деш долу Ӏибадат, иза ду хьуна марха кхабар, шарахь цкъа закат дӀадалар. Уьш оцу Ӏибадаташах ду хьуна хьайн дахарехь, хьайн Ӏумарехь цкъа деш хила долуш долу Ӏибадат ду хьуна, хьан ницкъ кхочуш вала хьаьж, Ӏумрат дехкар, масалан. ШолгӀа Ӏибадат иза ду хьуна, шен цхьа тоьхна хан-заманаш яц, делахь цхьа суннаташах цхьадерш хӀиттина ду, цхьадерш хьайна луучу хенахь дан йиш йолуш ду, масалан, суннат ламазаш, я фарз ламазаш, хьалхара, тӀаьхьара деш хила долуш долу ламазаш. Иштта закат дӀадаьллачул тӀаьхьа долу закат ваджиб дара, амма кхидолуш долу, закат дӀадаьллачул долу сагӀанаш далар, суннат марханаш кхабар. ТӀаккха и марханаш кхабар ца магош хила долуш, цхьа масех де а доцург, тӀаккха миччу хенахь а ламаз дан йиш йолуш хила йолуш цхьа масех хан йоцург, миччу хенахь а дан йиш йолуш Ӏибадаташ ду уьш. Эцу Ӏибадаташах цхьа Ӏибадат ду хьуна, миччу хенахь дан йиш йолуш, миччу хенахь дича дика а хир долуш. Иза хӀун ду хьуна аьлча, ахь АллахӀ Дела хьехор ду хьуна. Хьайн маттаций а, хьайн дагаций а, АллахӀ Дела хьо хьехош хилар ду хьуна. И АллахӀ Дела хьехор сийлахьчу АллахӀ Далла гергахь чӀогӀа деза ду хьуна. АллахӀ Далла дукха дезаш Ӏибадат ду хьуна иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина, «اذكروا الله ذكرا كثيرا», ша дуккха хьехавеш хилалаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дуккха хьехавелаш ша. «وسبحوه بكرة وأصيلا», Ӏуьйрена, суьйрена ша, шен тасбихьаш деш, шен хьалха хьестачарах хилалаш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون». Дуккха хьехавелаш ша, ша дукха хьехаварций, шаьш декъала хилархьама. АллахӀ Дела дукха хьехавеш болу ша, уьш декъала хила хилар белгало ю эцу аятангахь. Иштта вайн билгал долу, бусалба стеган дерриге дахар, цо оттадеш шигахь нийят хӀуттуш хилчахьана, дерриге дахар Ӏибадат дан йиш йолуш ву иза. Шен дерриге дахар Ӏибадат юкъадилла йиш йолуш ву иза, нийят дан дезачу меттигехь шен нийят деш дӀавогӀучхьана. Иза АллахӀ Делан камарчо ю. Иза АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу иза. Цундела, бусалба вежарий, Ӏибадат дан, делахь и Ӏибадат аьлча, Ӏибадатан шен бакъонаш ю, ларъян езаш, вайн хаа езаш. Ӏибадатах Ӏибадат хир дац хьуна, нагахь санна и деш долу Ӏибадатан цхьа Ӏалашо хьан яцахь. И цхьаъ бен хила йиш йолуш яц и Ӏалашо. И хӀун Ӏалашо ю хьуна аьлча, АллахӀ Дела реза вар. Ахь лелош долчу хӀумангахь АллахӀ реза хир вац те суна. Цо шех къинхетам бийр бац те аьлла, и цхьа нийят хила дезаш ду Ӏибадат деш волчун. Декъаш хӀун хила дезаш вац, моттаргӀина, нахана гур дацара те, хезар дацара те аьлла а мегар дац, нахана со нахана юкъахь гӀаравер вацара те аьлла а хила йиш яц. ЦӀена АллахӀ Дела реза ву хьан нийят хила дезаш ду хьан. فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. Ахь Ӏибадат делахь, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, хьайн нийят цӀена цӀандан шен дуьхьа Ӏибадат делахь. И Ӏибадат цӀена шена ду хьуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела Ӏибадат цхьана а агӀор, и Ӏибадат дечун и нийят цхьана а агӀор хьовзо йиш йолуш дац хьан, цуьнан цхьа агӀо бен бац иза АллахӀ Дела реза вар. Сийлахьчу АллахӀ Дала аьлла аьлла, вайн элчано дуьйцу къудсий долуш долчу хьадисангахь, декъашхо хиларх уггар кхачаме верг ву ша, декъашхо оьшуш верг вац ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ӏибадат дечу хенахь, шена деш долу Ӏибадат царна, цуьнан царна кхийсина нийят хилла, хьанехана гайта, хьанехана юкъахь, нахана юкъахь гӀаравала, я дика хӀу алийта, аьлла, цуьнан кхин цхьа хӀума хиллехь, иза шен царна цо юкъадалийна нийят, и ширк ду иза, ша къобалдийр дац, цуьнан Ӏибадат къобалдийр дац ша, боху. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала, цундела нийят хилчхьанний, хьан нийят цӀена хилчхьанний, хьан дерриге дахар Ӏибадат дан тарлуш ду хьан, бусалба ваша. Иштта Ӏибадатангахь, и Ӏибадат уггар къобалдина сийлахьчу АллахӀ Дала дӀаэцарехь, и ихлас хила дезарх терра, хьан нийят цӀена хила дезарх терра, цуьнан царна хӀоьттина кхин цхьа хӀума хила дезаш ду хьан. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Ӏибадатангахь المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна лархӀа хьо дӀавахар. Ӏибадат Делан Элчано ма-гайттара, Делан Элчано ма-хьеххара дан дезаш ду вай Ӏибадат, бусалба вежарий. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Мила валахь а, ша цхьа Ӏамал йинарг мила валахь а, ша ца аьлла, ша ца аьллачу кхетар динарг мила валахь а, цуьнан Ӏибадат дукха доьхна ду шуна боху. Цундела чӀогӀа коьрта ду Делан Элчанна лархӀа вай дӀадахар. ТӀаккха дӀадахча вай декъало дац, вай тобанашкара яц, вай вовшашка къестамаш бийр бац, атта ду вайна Делан Элчанна лархӀа, Делан Элчано диннарг деш дӀадахар шуна, сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна шен Элчанна тӀаьхьа цуьнан лархӀа дӀадахар. ومن لم يعبد الله, нагахь и Ӏибадат деш, АллахӀан Ӏибадат деш и вацахь, и хир ву хьуна шайтӀан Ӏибадат деш. ХӀунда аьлча Далла Ӏибадат даргахь дӀавирзина ца хилча, Далла Ӏибадат дар и Ӏаддитина хилча, иза шайтӀан каравоьдуш ву иза, иблисан каравоьдуш ву иза, тӀаккха и иблисан лай хуьлу цунах. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аллара: «ألم أعهد إليكم يا بني آدم», ша шуьга чӀагӀо ца йинера, ша шуьга ца аьллера, ша шуьга омра ца динера, я Адам доьзалш, «ألا تعبدوا الشيطان», шайтӀан Ӏибадат ма делаш де, шайтӀан муьтӀахь ма хилалаш де, аьллера ша шуьга. «إنه لكم عدو مبين», билггал, кхаа шигахь шеко йоцуш мостагӀа ду, аьллера ша. «وأن اعبدوني», шена цхьанна Ӏибадат де ма аьллера ша. «هذا صراط مستقيم», и шена цхьанна Ӏибадат дар, иза нийса некъ бу ма аьллера ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела Далла Ӏибадат дарх дӀа а ваьлла, Далла Ӏеса ваьлла, Делан дозанаш, Делан дин хьаддитина дӀаваханарг, иза шайтӀан, иблисан лай ву иза. «ومن لم يعبد الله صار عبدا لهواه», иза шен Далла Ӏибадат дар Ӏаддитина лелаш хила волуш ву иза, шен дегӀан лаамашна Ӏибадат деш ву иза. «أفرأيت من اتخذ إلهه هواه». Боху сийлахьчу АллахӀ Дала, хьуна ца гина иза, шен дегӀан лаамашах шен Дела а вина, шен дегӀан лаамашна Ӏибадат деш верг ца вайна хьуна. «ومن لم يعبد الله صار عبدا لدنياه». Далла Ӏибадат дар Ӏаддитина хила волуш волу, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дӀахадийна хила волуш волу, ламаз ца до, марха ца кхобу, массо а мах хьаваьлла хила волуш волу ниг, иза шен дуьненан лай ву иза. «تعس عبد الدينار», аьлла-кх сийлахь волу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дакъаза ваьлла-кх иза динари, иза капеки, иза соьми лай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цӀенна шен лайшах дойла вай. ЦӀенна шена Ӏибадат динчарах дойла вай. Цундела, бусалба ваша, хӀора ламаз дечу замангахь, хьайн ламаз дечу хенахь Фатихьатангахь олу ахь: «إياك نعبد وإياك نستعين». Я АллахӀ, хьуна цхьанна Ӏибадат деш ма ву со. Сан Ӏибадат дар Ӏалашо хьо реза вар ма ду. И цхьа а ният ма дац сан. Сан дерриге Ӏибадат, сан ерриге Ӏалашо хьо реза вар ма ду хьуна. ЦӀеначу ниятца деш ду хьуна сан Ӏибадат. «وإياك نستعين», хьоьгара цхьаьнгара гӀо лохуш ву хьуна со. Хьо воцчуьнгара цхьаьнга гӀо лоьхуш вац хьуна со. Массо а белхаш хьоьга диллина ву хьуна со бохуш, хьайн ламазангахь АллахӀ Деле доьхуш ву хьо оцу Фатихьатангахь. АллахӀ Далла чӀагӀонаш деш ву хьо оцу Фатихьатангахь. АллахӀ Дела воцчунна хьан Ӏибадат деш ца хилар, хьайн Ӏибадатангахь АллахӀ реза вар бен кхин ният ца хилар. Оцу АллахӀ Деле а бен, хьо цхьа а хӀума лоькхуш ца хилар, оцу АллахӀ Делан чӀагӀонаш еш ву хьо, ахь еш хила йолуш йолу чӀагӀонаш кхочуш елахь, хӀунда аьлча сихонца АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم», шаьш шена йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш, уьш кхочуш елаш боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀеначу лайшех дойла вай. Шен хьакъ ма-дду, хаза хила долуш долу, цӀена хила долуш долу Ӏибадат динчарех дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ийманаш дузийла вай. Вай дегнаш ша резочу массо а сакхташах цӀандойла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала мехкаш цӀандойла вай. Ша реза мел воцучу хӀуманах. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хазарш, массо а ша реза воцучу массо а хӀуманах цӀандойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бӀаьрса ша реза мел воцчух цӀандойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала ша цхьаъ винчарех дойла. Ша цхьаъ винча, ша цхьаъ вина а долуш, ша цхьаъ ван тӀехь долуш, ла илахӀа иллаллахӀ бахарца, ийман чохь, ирсе тӀаьхьенца кху дуьнен чу дӀа а догӀийла вай, дӀа а догӀучу къемат чохь, къемат дийнахь а, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен боккхина кхетам бина, жоьжахатин кӀелхьардахарца, Делан Элчанна тӀаьхьа а хӀоттийна, оцу ялсаманин чу а догӀийтойла вай, Фирдавс ялсаманин охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. ХӀай бусалба вежарий, оцу балхана къахьега деза, хьан жима меттах довла, дукха шайн дегӀехьа ма дийла, дин Дела реза хилча къахьега са яккха гӀерта, вай хенаш дӀайоьлхуш ю шуна, хьожал тӀегӀерташ ю шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а дикачу хӀумангахь тавфикъ лойла вайн. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.